Мҩак еицыззеиԥшыз хықәкык еиднакылоз Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа. Мышқәакоуп иаанхаз урҭ рыԥсы зқәырҵоз ахақәиҭра аагара 29 шықәса ахыҵра аҿынӡа. Еигәыдеибаҳәалоит, рфотосахьақәа еицҭырхуеит. Жәаҳәарада, изнысыз амҩа хьанҭа ирыԥхаз рҩызцәа ргәаладыршәоит. Иахьа абра ҳахьеизаз, есышықәса абас еиҳабыс иҳамоу шәааи иҳәоит, сара 4-5 шықәса ҵуеит салахәуижьҭеи. Сара сҩызцәа збарц ауп сзааз абра иахьа, ҳаибабарц, анцәа еибашьра ҟоумҵан, Аԥсны жәлар иахьа ҳамоу ахақәиҭра ҳахьчартәы анцәа иҟаиҵааит. Аветеранцәа зегьы аӡәк иеиԥш еидызкыло агәыбылра иахьагьы ҭаха рнаҭом. Аԥсны аԥеиԥш, аполитикатә, аекономикатә ҭагылазаашьа, ашәарҭадара азҵаара, аҵарадырра аҩаӡара уҳәа, ргәы иҵхо азҵаарақәа рацәоуп. Гәалаҟазаара уамак иҳамаӡам, избанда, ухынаԥшуа хабалак еибашьроуп иҟоу, ҳаргьы хәыҷык шәарҭадара ҳҭагыланы ҳаҟоуп, анцәа еибашьра ҟоумҵан, аха ҳацәшәоит хәыҷык, убри азыҳәан хәыҷык ҳгәалаҟазаарагьы ҽеиӡам. Аха егьыс Аԥсны жәлар иқәынхоз зегьы ирыдсныҳәалар сҭахуп иааиуа аныҳәа мш ду, агәабзиара анцәа ириҭааит зыԥсы ҭаны иҟоу. Ҳара нас аинвалидцәа акыр ҳамчымхақәоуп, егьиуп. Аха иахьа ҳҳәынҭқарраҿ иҟоу зегьы аабоит. Иахьа аҳәынҭқарра шьҭызхуа ҳиаау, гәыӷырҭас иаау ахәыҷқәа иҳааӡоуп. Абри аимак-аиҿакқәа ахәыҷқәа ирылаҳамгало, даже ицәырганы иҳәатәӡам аоппозициеи аправительствеи рыбжьара иҟоу аимак-аиҿак. Ари чымазароуп, ари аполитика аниашоу ауп, аха иахьа ииашақәамгьы ауп, ахәыҷқәа ииашан рызҳалар иаҳа еиӷьуп, аҭаҳцәа рҿы аԥсуа бызшәа рҵаат, акәашара рҵаат, аҭаарых рҵаат, агеографиа рҵаат. Нас ахәыҷы дшыуааӡаз еиԥшоуп дшыҟало, ахәыҷы илуааӡаз, аиҳабы дшихаҵгылаша, абри аибашьра заҟаҩ рыцҳаны иннажьыз, заҟаҩ хәнарҵәаз, убри ауп, егьи рызегьы амал усуп. Аԥсуа иман енагь хәпату ақәҵара, амал акәӡамызт аԥхьа иргылоз, аԥхьа иргылон ауаҩра. Аџьынџьтәылатә еибашьраан хатә гәаԥхарала еибашьра дааит Елена Колодиажная. Лхаҭа диит Украина, ақалақь Львов аҿы. Аибашьра аԥшьбатәи амзазы аҳәаа дхыҵны, мрагыларатәи ахәҭаҿы еибашьуаз абаталионқәа руак далалеит. А вот недавно был ковид, он унёс очень много людей, жизни унёс. И я хотела бы пожелать вот именно, что вот в это 30-летие Дня Победы мирного неба, здоровья, благополучия, процветания всей Абхазии и всему народу Абхазии, чтобы они не чувствовали, что они брошены именно Богом. Аветеранцәа ирҳәон, ари аибашьра иннажьыз ахәрақәа ахаангьы ишымӷьаӡо. Вспоминаю, у меня подруга очамчирская, её схватили за ноги, за руки, на второй этаж подняли. Пять человек изнасиловали, облили бензином и подожгли. А муж в это время в огороде находился. Когда он услышал крики душераздирающие своей жены, он решил её спасти. А против пятерых может он что-нибудь сделать? Они его там на лестнице убили. Вот у них остался сын и дочь. Когда-нибудь они простят? Да никогда в жизни. Аветеранцәа, аинвалидцәа аиааира мшы аламҭалазы реиқәшәара есышықәса имҩаԥнагоит аинвалидцәа рфонд. Урҭ ирыхәҭоу рацәоуп, аха есышықәса ҳаибабоит, иахьынӡаҳалшо абас астол ҵыԥхгьы ҳаман, сынтәагьы абас еизганы абра ишәиҭ ала ҳаиԥыларан ҳауп, ҳаибабарц, ҳаицәажәарц, иаҳгәалаҳаршәарц ҳашьцәа иҭахаз, ҳаҳәшьцәа иҭахаз, ргәы аанаҵоит ас еизаны уанрацәажәо. Асида Малиԥҳа, Асмаҭ Гәыниа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.